Selamat malam semuanya, perkenalkan nama saya Khalid Francisco. Jadi hari ini saya akan memberitahu bagaimana cara pakai mesin alat sablon untuk baju. Nah, jadi yang pertama saya akan kasih tahu bagaimana bentuk mesinnya. Jadi bentuk mesinnya itu kayak gini. Nah, jadi untuk yang pertama saya bakal kasih tahu dasarnya dulu. Nah, jadi kita bakal buat sketsa bajunya. Nah, kalau saya kan buatnya kayak gini. Nah, jadi kalau udah buat kayak gini, kalian sudah pasti kalian buat ke A4. Nah, kalian tinggal salin aja. Nih, Ctrl C, Ctrl V. Nah, kalau udah kalian sesuaiin sama ukurannya. Nah, misalnya kayak gini. Biar enak itu kalian tinggal pojokin aja. Jadi, nah udah kayak gini. Untuk selanjutnya, biar warnanya nggak kemana-mana, soalnya kemarin saya hasilnya juga kurang maksimal. Jadi cara buat tajemin warna ini, edit, color setting. Nah yang ini kita ubah kostum, ininya ubah ke Adobe RGB. Nah udah. Jadi kalau udah kayak gini, selanjutnya kalian tinggal lock, tinggal di mirror deh. Cara mirrornya klik kanan, transform, reflect. Oke. Nah tinggal deketin lagi. Nah habis itu tinggal kalian tinggal print. Nanti kalian pindahnya itu ke Word biar bisa di print. Nah jadi gitu aja sih. Jadi cara masukin bajunya itu kan nanti di situ ada dua kapas gabus, yang oranye ini sama yang putih. Jadi oranye ini punya saya, jadi dimasukin ke dalam baju ini, terus kalian pasin sama tempat yang kalian mau di print. Nah, kalau saya kan kayak gini, jadi pas di area dada sini. Habis itu kalian press ini selama 3 detik buat lurusin. Kalau udah kalian tinggal posisiin foto pokoknya pasin sama yang kalian mau. Oh ya, nanti kan mau taruh, jadi di kertas sablonnya itu yang di bajunya itu depannya warna pink. Jadi hasilnya kan dari mirror, jadi dari ininya nanti bakalan kayak gini lagi, apa sih, unmirror juga. Nah kalau udah kalian press selama 1 menit. Jadi pressnya itu dipencet dulu baru dijalanin waktunya. Nah setelah 1 menit hasilnya bakal udah jadi. Jadi kayak gini, kelihatan nggak? Nah kelihatan nggak ya? Nah, jadi sekian video saya, terima kasih, selamat malam juga.